Situé dans la rue piétonne Frédéric Mistral, à 2 pas du marché couvert de Sète, le restaurant Au Feu de Bois propose une cuisine authentique et généreuse, cuite au feu de bois, élaborée à partir de produits frais et de saison. La cheminée ouverte est le principal appareil de cuisson pour mettre en valeur le goût des viandes et du poisson. Depuis 1993, Karine et Michel Taillac, les gérants, avec l'appui d'une équipe de professionnels, vous accueillent dans une ambiance conviviale et familiale. Toute la cuisine se fait autour de la cheminée qui trône au milieu de la magnifique salle du restaurant. Entrecôtes, faux filets, magrets de canard, bavettes, filets de poulet et même kangourous réjouiront les papilles des amateurs de viande. Pour le poisson, selon les arrivages, vous aurez le choix entre la dorade, le loup, le saumon, de la seiche, de l'espadon et des gambas grillées. Toutes les grillades sont accompagnées de frites, de trios de légumes de saison, pommes de terre à la braise et flancs de courgettes. Quant au dessert, ils sont une invitation à la gourmandise. On craque pour les profiteroles au chocolat chaud maison, le fondant mi-cuit au chocolat ou encore le baba au rhum. Le restaurant a fait le choix d'une décoration moderne aux couleurs chaudes. L'espace intérieur dispose de plus de 50 couverts et la terrasse ombragée donnant sur la rue piétonne peut accueillir jusqu'à 40 personnes. Vous souhaitez réserver le lieu pour organiser un événement professionnel ou personnel, n'hésitez pas à nous contacter. Toute l'équipe est à votre disposition pour vous faire passer un moment agréable en famille ou entre amis.